Itu kok. Oke. Oke. Terima kasih. Lo apa yang ngomong-ngomongin gua? Ini orangnya. Ya gua orang yang lo cari-cari. Udah, lo nggak usah banyak bacot. Lu abisin. Maju nih. Sikat. Buset. Lu udah berkhianat, sebenarnya gua mah kagak tega ngelawan lu. Gua mendingan berkhianat daripada gua harus ngelakuin yang kagak benar. Udah, kita berantem, Be. Jadi kita kudu berantem. Berantem. Kalau begitu mah a a u a e kada ikan salam. Apaan lu bilang? A a u u a e e. Gua kurang denger. A a u u a e e. Lu ya. Lu mantun. Mantun tong. A a u u a a e ikan peda ikan salam. Kalau mau lu ngaku jawara, pasang kuda-kuda kita berantem. Kuju, buset, ngajakin berantem lo, Bang. Jawara lo. Bang, di sini gardu, di sono gardu. Pukul tantong kayak cermek. Lo mau gua mendingan beradu biar kita ditonton rame-rame. Oke. Oh, cuma bisa ngabisin anak gua. Lawan gua nih. Urusan anak gua lu matiin. Buset, jadi bang. Punya bang. Sekarang. Asal lu tahu aja bang ya. Lu tahu kagak bang? Gua juga kagak tahu. Pegang. Pegangin. Udah. Gua bayar lu mahal. Gimana sih lu orang? Tinggal gua doang nih. Oke. Ayo neng, mendingan kita kabur sekarang. Assalamualaikum beh. Waalaikumsalam. Ada apa bang? Ini malam Aye udah tepatin janji Aye bahwa bakal balikin anak perawan babe untuk babe. Oh iya. Alhamdulillah neng, lu aduh neng. Jadi bagaimana be? Aye direstuin kagak nih kawin sama dia? Untuk kali ini Aye, babe izinin lu nikah nih. Kawinin, Be, kawinin. Ini mau dikawinin bang. Ih. Udah kawinin, orang udah kayak bisu, udah ngebet. Yaudah neng, lu sekarang gua jodohin sama dia. Ya oke. Alhamdulillah. Terima kasih, itulah persembahan dari Melati Putih. Mudah-mudahan bisa menghibur bapak-bapak, ibu-ibu semua. Cuman itu yang dapat saya persembahkan dari tim Melati Putih karena ini juga tahu baru tadi kerjanya. Mohon maaf aja. Kurang lebihnya saya mohon maaf semua teman-teman di sini apabila tidak berkenan di hati bapak-bapak dan ibu-ibu. Kita ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Waalaikumsalam. Merdeka! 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 Salam tahun baru Islam nih, kita menyambut tahun baru Islam. Mudah-mudahan kita diberi rezeki, berkah, panjang umur.